بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا إخواني يا أخواتي، أحييكم بتحية الإسلام وهي الخالدة، التحية في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na roduuwa'ya, saamintunni saaminte iillishenke geeshshi geeshsha iillishe worinonke mootichira salaametenni iillishinonkera galata u'nanni alhamdulillahi rabbil alamin yi'ne techo mootichuyiha ikkiro tonaa mitikki hadiisa la'neemmosiya. Hakku 12 hadiisi mayaannohoro ise la'ne mootichuyiha ikkiro turgumesi shiimu shiimunni la'neemmosiya. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. Inna albi sa'u lamalara la'ne sa'nummonte gede arbainu hadiisi takataattallanni hee'noommosiya. Techo roduuwa'ya mootichu yiiha ikkiro 12 hadiisa shiimu shiimunni la'ne sa'neemmosiya. 12 hadiisi mayaanno yitiniha ikkiro an Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Abi Xaalib sibxi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. An Abi Muhammad, Abi Muhammad yine egenninannisihu Hasan ibn Ali, Hasan yee Aliyi lije ikkinohu, Aliyi qaaqqo ikkinohu, Aliyi dagimo ibn Abi Xaalibi beetto ikkinohu odeessinonke odoo shiimunni la'neemmosiya. Isi kayinni sibxi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam sayidinkera sibxi sibxite yinannirichi meyaa beetto iltino beetti, meyaa beetto lemisaale meyaa beetto iltinohu labbaa beetti arabinyunni sibxi yineeti egenninannisihu ya. Woreyhaanatihi sayidinkera dagimo lubbonsa foolensa ikkino hoya Aliyi beetti Hasan nabiyyu alayhi salaatu wassalaam dambete banxannisiha ikkinohu cooranni mayaannonke radiyallahu anhuma annano beettono maganu baxonsana qaala yee hafiztu min rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam sayidinkewiinni haffazoommo yaanno ayaannoho Hasan ibn Abi Hasan ibn Abi Ali Hasan ibn Ali Hasan Aliyi beetti nabiyyu baachinni haffazoommo mayinannirichooti haffazoommoho yaanno da maa yariibuk shakkisiisaahericho aguri xirixxaare noohericho loossooti yinanna macciishshoommo yaa. Ilaa maa laa yariibuk xirixxaarenna shakke noohekki looso irgixenya ikkootto looso loosi shakkisiisaaherichonna xirixxaare noo ikkino looso xeertiri yinanna macciishshoommo yaa. Rawaahu Tirmiziyyu wannasaaiyyu Tirmizinna Nasaa'i yinannihu sheekooti konne hadiisa zaggabbinosiya. Waqaala Tirmiziyyu Tirmiziyyi dagmo hadiisu hasanun wasahiih kun hadiisu hasanetenna sahihete hasanunna sahihete daraja amadino hadiisaati yinanna yee kae zaggabinosiya. هذا الحديث عن حسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما والحسن والحسين ابن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولهذا قال سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم السبط معناها ابن بنت وأما الحفيظ فمعناها ابن الابن إن ይሄኒ ኮኒ ሀዲሳ ጮራኒ ሐሰን ኢብኑ አልይ ኢብኑ አቢ ጣሊብ ikkino maganu baxosina ሐሰንና ሁሴን ፋጢማ oosotiya ፋጢማ ደግሞ የነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ነቢይ ቤቶ ikkitinote ya ፋጢማ ቢንት ረሱልላህ ሰለላሁ ዐለይሂ ሐሰንና ሁሴን የነቢይቹ ቤቶ ወይም ፋጢማ ኢልቲኖ ኦሶትያ ولهذا قال سبت رسول الله صلى الله كونرات سبت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينئجننه يا سبتة يننرች معناه ابن البنت ሚያ ቤቶ ኢልቲኖ ለበሊ ቤቶte annira ma ikke afamanno sibxete yina ለምሳሌ አይሻ ይቅርታ ፋጢማ አየቴ ነብዩ ቤቶት አይደለም ፋጢማ ኢልቲኖ ኦሶ labballo ikkituro mayineeti egenninannihu sibxi yineeti egenninannihu arabiyunni ያ xa ለምሳሌ labballu iltino labballu ለምሳሌ iltinoha ikkeemmero ለምሳሌ labbaa beetti ilino ooso beettote annira maayiti ikkeeti afamannohu hafiidu yineeti egenninannisiho ያ الحفيد فمعناه ابن الابن لبا بيتي لبا بيتوتيا وقول وريحانته أي ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم هي زهرة التي لها رائحة طيبة شتتين يا رسول عليه الصلاة والسلام ريحانة ما نبيين كرفوله دانشا ikkino shittotiya kuni hasaninna huseeniya فهذا وصفه لحسن كونر نبي عليه الصلاة والسلام حسنرا وصنفن مينوني لأنه طيب إسي كأني حسن دانشه ينوني جمله الله الله سبحانه وتعالى أسامر سيك خلق عز وجل في خلقه وفي خلقه خلق عموما سنو ከለቀመስኖ ወይም ከለቀሞሸስኖ ሁሉቆስ ጸባየስኖ ባህሬስኖ አላህ ሱብሃነ ወተዓላ አሳመሬ ከለቅኖ ikkino ሐሰንያ وقال عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد كجوناني حسن رجوناني مينوني إن ابني هذا سيد kuni ane beetti beetto'ya beetti insara beettu gedeetiya inna bini haadha kun ane kun ane beetti sayyidu sayyide balayete wo'munku roore ikkinoho yine ka'ne nabiyyu alayhi salatu wasalam sayyideho yine hasaamboysiya وسيصلح الله به بين الطائفتين من المؤمنين ሐሰን መጨረሹ አካባቢ ራእሲ ሰበብኒ አላህ ሱብሃነ ወተዓላ ለሜ ጎራ ወይም ለሜ ጎራ ጊዋንታታ ለሜ ቡዱነ ጊዋንታታ አራርሳንቾ ikkannoho yine ka'ne ነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወሰንፎንሲያ sayyideho yinannihu ra'ise mare ikkinoho ወይም lowo mancho ikkinoho egenno noosiho yine ka'ne ነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወሰንፊሲያ لأنه من بيت النبوة ولأنه في نفسه طيب طيب وخلق ለምሳሌ isino dancha ikkinoho ጸባይሲ dancha ikkitinose diinesino dancha ikkitino diinesino ጠንካራ ikkino beettotiya loosisino dancha ikkinoho yine ka'ne ነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም kulloonnisiya lame xaa'ifa Giwantanna entina giwantinota araarsanno yinihu mayinniiti tiniha ikkiro mitte yannara Muawiyanna Ali Aliyinna Muawiya yannara ማለት Muawiya raa ikka ማለት nuguse ikka yinanna dee'ni Aliyyi ikka yinanna lamunku mereero kilaafa faxxarantuya Usmaani reyuhu gedensaanni Usmaani ማለት saakki kulafaa irraashidi reehu gedensaanni lowo kilaafeeti faxxarantinoya isliminnu giddo majammaru kilaafe woyim taqaarrana faxxarantinohu hakkiinniitiya hakkee faxxarantinoha isliminnu noo kilaafa lowonta araarse kae tanaazule Mu'aawiya widira qole silxaane Mu'aawiya amadona yee kae lame gora woyim lame budune olantanni mimmito guddaaha gatisinoya. Hasani isliminnu giddo lowo loosooti loose sainohoya. እና hatku manni ለምሳሌ ወጣኢፈቱን የተዘአሙነ ሙአዊያ ግማሹ manni ወይም ግማሽ ቡድነ ከሊፎማ አድha hasiisaasihu ሙአዊያቲ بسبب مقتل عثمان رضي الله عنه عثمان ريوه قدنسان شومتي أدى hasiisaasihu ayti mu'awiyaati hayde nidi mu'awiyaatina aliyyiiti yinanni kilaafenni فقذفته مقتل عثمان رضي الله عنه من على المسلمين بابا لا يزال إلى الآن techo barri geeshsha Usmaani reyo Usmaani dingatetenni kawaarije ikkitino gosa shitusiya hatti Usmaani reyihu kawa techo barri geeshsha muslimu giddonni kilaafate yinannirichi diine bataattanannorichi kilaafa hakka waro jammare dayinorichooti. Hakkee kayinnina lowo manni goofaaha fitinate barre cufino ayeti tenne raafe hasaniitiya. እና ሐሰን ሙአዊያራ ሙአዊያ amadona mayraati konne yaannohu liajali haqni dimaa'i lmuslimiin muslimu munde ubbaakki gedenna muslimu mimmito qase gudaa ikki gede yee kae togo assinoya. قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدين كبيني حفظومو yaannoya. da'i maa yariibuka shakkisiisaa hericho agurte ilaa maa laa yariibuka shakkisiisaa hekkiricho loosi yinanna macciishshoommoya. Da'i bima'ana itruk aguriya yariibuka yaa tashukku fi shakke xirixxaare eessaa hecee aguri shakkenna xirixxaare noo ikki looso loosi yinanna macciishshoommoya. فقال دع ما يريبك أي اترك ما تشك فيه شك نوهريتشو ترطار نوهريتشو ترتريا شك سيساه لوسو لوسوتيا كن حلال يكون حرام هنا شك إيغا أورسيا إلى ما لا يريبك أي شيء الذي ليس فيه شك شك ترطار نوكي لوسو لوسيا لأجل أن ترتاح نفسك nafsekkino taragaaga'a hakke shakke nookkirinna woy xirixxaare nookki looso loosatto yannara nafsekki umise taragaaga'eeti loossattohu ya hakke ikkino daafira xirixxaare nooricho agura hasiissanke ya. Fa idha shakkaka fi maalin hal huwa haramun aw halal mitu woxu aana kun halaalehonso haraameho yee xaraxxaraaha ikkiha ikkiro kun haraamehonso halaaleho yee xaraxxaraaha ikkiro hakke xaraxxaraa woxe agura hasiissaasiya. Halaale ikkiro halaalimma halaaloomasi xaraxxarsiisaasiha ikkiro koricho agura hasiissannosiya. ለምሳሌ sagale maro mitte xeerto gobba haratto harootto gobbara tini sagale lalu maalaatinso mayi maalaati ለምሳሌ karkarro itaa manni no goljaho nayre itaa gobba no hakka marittora ati ለምሳሌ xaraxxarsiisee kuni sagale ወይም golju maalaati ወይም karkarrote maalaati ወይ woshshu maalaati woshsha ittaa gobba no ko maalaati ite xaraxxaritto ikkiro aguriya. Shakkisiisaahericho shakkisiisaaherichinni xeertiri, shakkisiisaahe ikkiricho loosi. Kun haraameho halaaleho yinanni shakke xirixxaare giddora e'uha ikkiro shakkisiisaahericho aguri, shakkisiisaa ikkiricho loosi yinoonniya. Roduuwa'ya Isiliminnu giddo shakke woyim kun halaalehonna halaaloomasinna haraamoomasi baxxitino ikkiricho shakke lawannorichi heeriha ikkiro libbenke giddo hakkurichinni xeertira hasiissankeya. Inna techonke hadiisi mootichiha ikkiro isiliminnu giddo xirixxaarenna xaraxxirsiisaa lamirichi daye lemisale xaraxxirsiisaa loosinna xaraxxarsiisaa ikki loosi daye ikkiro xaraxxarsiisaa agurte xaraxxarsiisaa ikki looso loosiya shakke nooha ikkiro shari'ate giddo kun halaalehonso haraameho yine shakke e'aahe'a ikkiro hatto hatto xirixxaarenna shakke nooricho agurte xeertidhe sharke nookkiricho loosi loosi yaanno roduuwa'ya macciishshinoommota salaametenni tagbaaraawe assineemmohanna loosu aana hosiinseemmo mannoota mootichu assonke yaanni techo'ya darse koyicho uurriseemmo. Mootichuha ikkiro daggaa lamalara tonaalaanki hadiisa haare shiqqi yaammo'ne geeshsha ki'ne Maganu agarronna Maganu anga Maganu giddoonni ikke Maganu agarronna Maganu hefize ki'ne aana ikkito yaanni koye uurriseemmo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.